Investor, majandusteadlane, õppejõud, aasta investor 2028, seda tiitlit ei võta ära kuidagi ega millegiga. Ja Kristjani vaade siis sellele, kuidas luua endale elamisväärne pension. Ma saan aru, et sul veel pension päris käes ei ole, aga juhul, kui peaks tulema, juba tundub elamisväärne. Pension hetkel veel käes ei ole ja kas ta on elamisväärne või mitte, sellele me saame vastuse hiljemalt 25 minuti jooksul. Väga tore, anna minna. Aitäh sissejuhatuse eest. Mul on hea meel, et juba aastal 2028 ka aasta investori tiitel minule pakutakse vähemalt, et jah, esialgu veel aasta 2022. Aga jah, minul siis täna võimalik pensioni kogu ja pilgu läbi jagada enda mõtteid ausalt, avatult, kuidas siis luua endale elamisväärne pension. Enne veel, kui me selle teema juurde lähme, enne veel, kui vaatame rahast, enne veel, kui hakkame rääkima pensionist ja mis seal toimub, siis ma hea meelega tutvustaksin ennast, et mis on minu taust. See on oluline seetõttu, et mõistmaks, et kuidas mina sinna pensionini loodetavasti jõuan. Enda taustast siis nii palju, vaatame siit, pointer vist ei toimi. Millegipärast klikker väga hästi ei toimi. Ma panen siis... Äkki sealt saab siis panna ühe slaidi edasi, millegipärast klikker ei toimi, siin kenasti toimib, aga klikkeriga jah, kuidagi tundub, et ei toimi. Jah, siis saab jooksvalt panna sealt slaidi edasi, ma loodan, et äkki klikkeriga hakkab toimima. Aga taustast siis nii palju, et mina oma tegevusalalt olen siis olnud palgatööline, töötanud väga mitmetel erinevatel ametipositsioonidel ja ka hetkel töötan siis Tallinna Tehnikaülikoolis ja Eesti Ettevõtluskõrgkoolis Mainor ja tegelikult väikese koormusega ka Tallinna linna finantsteenistuses. Ehk siis minu taust on palgatöötaja ja ma olen seda kogu aeg ka teinud. Pensionisammaste kontekstis me sujuvalt jõuame nende teemadeni, aga selge on see ja etteruttavalt võin ära öelda, et selleks, et tagada endale päriselt elamisväärne pension, olen ma siis kogu aeg paralleelselt ka oma aktiivsetest tuludest kõrvale pannud, säästnud ja teinud endale nii-öelda kogunud 4. pensionisamba. Ehk siis lisaks ma investeerin ka kõrvalt läbi enda varahaldusettevõtte KML Invest. Ja taustast võib-olla nii palju, et miks siis need teemad mind väga kõnetavad ja südamelähedased on eelkõige seetõttu, et nende teemade osas ma olen siis nii akadeemilises maailmas kui ka teadustöödes erineva vaatenurga alt neid asju uurinud, muu hulgas ka siis just nimelt inimeste ja investorite käitumist, et miks nad säästavad või miks nad ei säästa ja mis on need erinevad tegurid, mis nende säästmisotsuseid siis mõjutavad. Aga minnes siis edasi mõtete juurde, ehk siis loodetavasti tulevase pensionäri mõtted, et mul on küll pensionini jäänud aega umbes 30 aastat, natuke peale, aga küsimus ja otsused tuleb mul teha juba täna. Ehk siis küsimus on, et milline viis tagab mulle elamisväärse pensioni ja kuidas ma seda ka tunnetan, et see päriselt on elamisväärne. Ja alustuseks võib-olla selle pealt, et vaataks siis sisse, et milline süsteem praegu on ja kas see olemasolev süsteem minule 30 aasta pärast tagab elamisväärse pensioni või mitte. Ja käime korra selle teekonna läbi, kuna seda taustainfot on siin nii päris palju jagatud juba, jagatakse ka veel, ma lähen sinna sisse natuke teise nurgalt, ehk siis just nimelt tulevase pensionäri vaatest. Ja pensionisüsteem, mis on üles ehitatud siis 3 sambale, millest siis esimene sammas on riiklik pensionisammas, teised 2 tulenevalt seaduse muudatusest on siis vabatahtlikud. Vaatan korra ja käin läbi enda näitel, enda rahaga, kuhu ma olen jõudnud ja kuhu see mind viib. Pensioni esimene sammas, selle rahastamine, ma ütlen siis väga lihtsustatult, läbi sotsiaalmaksu toimib ja piltlikult öeldes täna minu palgalt või töötasult makstakse sotsiaalmaksu, mis annab mulle siis lubaduse, et tulevikus, kui mina lähen pensionile, siis ka minule seda esimest pensionisammast makstakse. Igaks juhuks rõhutan üle, et tegemist on lubadusega, mitte garantiiga, mitte ka lepingulise kohustusega, vaid poliitikute poolt antud lubadusega. Ja olles ka tööalaselt erinevate poliitikutega kokku puutunud, siis alati tekib küsimus, et
kui palju see lubadus päriselt väärt on, sest sellele ehitan ju üles mina oma pensionipõlve. Nii, ja ma nüüd natuke vaatan sinna otsa sellele esimesele pensionisambale siuksest helikopteri vaatest ja suurest pildist ja küsimus, et kas seda poliitilist lubadust suudetakse ka täita või millisel viisil. See võib olla natuke siuke valus ja karm tõde, aga päeva lõpuks jutt käib minu pensionist ja ma tahan veenduda, et see oleks elamisväärne. Nii, küsimus on, et kui jätkusuutlik on esimene pensionisammas ja kas mina ka 30 aasta pärast, olles teinud enda poolt kõik, saan ka sellest lubadusest, mis mulle on antud, väärilise tüki. Ja suur pilt on selline, et selleks, et see sotsiaalmaksust, loodetavasti ka sellise süsteemi alusel ka minule midagi hakkaks laekuma, peaks see süsteem olema jätkusuutlik ja küsimus on, kui jätkusuutlik see on. Nüüd ma presenteerin siis Statistikaameti kodulehekülje peal olevat rahvastikupüramiidi, et üldjuhul öeldakse, et ennustamine on tänamatu töö, aga ma arvan, et selle rahvastikupüramiidi modelleerimine sellisel kujul, see on päris hirmuäratav. Miks see on vajalik? On vajalik seetõttu, et selleks, et ma saaksin teada, kas minule antud lubadust ka suudetakse päriselt täita või millisel viisil ja millises mahus, on mul vaja aru saada, et kui mina täna siin nii-öelda selle laulva revolutsiooni lapsena, kus kõige rohkem inimesi on, panustan täna aktiivselt tööalaselt, makstes sotsiaalmaksu, siis ka see tulevane generatsioon, mis siin allpool on, kui palju neid on ja kas nemad suudavad ise maksta sotsiaalmaksu, et mind üleval pidada. Karm reaalsus on see, et juba täna on näha, et seda nooremat põlvkonda, kes mind peaks hakkama üleval pidama, on 2 korda vähem. Ja sealt pole üle käinud veel naturaalne suremus. Ehk siis naljaga pooleks, need noormehed pole veel oma riskikäitumisega, riskid pole seal veel realiseerunud. See tähendab seda, et ka sealt naturaalne suremus kui üle käib, siis mõjutab see pigem negatiivselt nii-öelda minule antud lubadust ja selle täitmist poliitilisel viisil. Nüüd kerisin seda rahvastikupüramiidi natuke edasi, 30 aastat, mina pensionil siis. Kõik, kes mäletavad rahvastikupüramiidi siukest, kuidas öelda siis, joonist ja kuigi graafõpetaja rääkis, et millised rahvastikupüramiidid on jätkusuutlikud ja millised mitte, siis see seenekujuline rahvastikupüramiid kahjuks väga jätkusuutlik ei olnud. Põhjus on väga lihtne, et rahvast, kes siis töötab ja maksab sotsiaalmaksu, lihtsalt on proportsionaalselt oluliselt vähem kui neid pensionil olevat inimesi, kes siis peaksid neid hüvesid nautima. See võib-olla ei ole ilus pilt ja seda pilti selliselt ei näidata, aga see pilt on vajalik mulle tegemaks otsuseid täna ja mitte lootma kellegi teise peale, sest aus ja karm tõde on see, mitte keegi ei hooli teie pensionist ja teie rahast rohkem kui teie isa. Mitte keegi selle eest vastutust rohkem ei võta kui teie ise. Ja siis ka mina. Mina pean vaatama peeglisse ja küsima, kas sellisel kujul see asi on jätkusuutlik. Karm vastus mulle on see, et sellisel kujul mina ei usu, et seda lubadust suudetakse täita. Siin on võimalik erinevaid tegureid muuta, näiteks tõsta maksumäära, näiteks tööealist elanikkonda väljas sisse tuua ja nii edasi. Kõiki neid asju on võimalik muuta ja seda saab muuta. Aga sellisel kujul, nii nagu praegu, on mul kahtlus, et minule antud lubadust suudetakse täita. Nii, tänaseks hetkeks peale 15 aastast töötamist on minu esimese pensionisamba suurus alla 600 euro. Selge see, sellise summaga täna ära ei elaks, eriti Tallinnas. Okei, mul on veel pensionile aega minna, ma saan veel midagi muuta. Aga see on see tänane seis, mis mulle vaatab vastu. Nüüd küsimus on, et kui ma jätkan seda sama tegevust pensionieani nii nagu praegu, mis siis saab? Ja siin on kenasti Sotsiaalkindlustusameti kalkulaatorisse välja toodud, et panen enda summad sisse, tänane hetkeseis pluss kogu see tegevus kuni pensionieani välja. Ja tänase hetke vääringus minu esimese pensionisamba väljamakse suurus oleks suurusjärgus 900 eurot. Kas see on elamisväärne või mitte? Konsulteerides natuke oma vanaisa ja vanaemaga, kes on pensionil, ütlen ausalt, et läheb keeruliseks. Kui ma ei oleks väga suur reisisõber või kui mul oleks väga palju hobisid ja siis võib-olla saab hakkama. Hakkama saab kindlasti. Küsimus on, kas see on elamisväärne ja kas see on see kvaliteet, mida ma tahan. Karm reaalsus on see, et see moodustab alla 20% minu eelnevast brutopalgast. Ehk siis minu elukvaliteet selgelt langeb.
mis tähendab seda, et tegelikult minu jaoks esimene pensionisammas ei taga mulle soovitud elukvaliteeti. Nii, aga mis ma siis teen? Noh, vaatame, mida teha annab. Teine pensionisammas, mis võiks aidata siis mul see elukvaliteeti mõnevõrra rohkem tõsta. Panustan siis ise 2% brutopalgast, riik paneb 4% sotsiaalmaksust, minul laekuvast sotsiaalmaksust siis juurde, et seda määra on võimalik olnud tõsta 6%-ni, mina selle avaldusega esitasin ja selle maksumäära tõstsin. Nüüd üks asi on siis see suur pilt, teine küsimus ikkagi on see, et mis on see strateegia seal teise pensionisamba sees ka, kus mul on võimalik valida, kas ma investeerin läbi pensionifondide või investeerin seda raha ka ise. Ja nii nagu eelnevalt Ilona kenasti rääkis, tootlusel ehk intressil on väga suur mõju lõpptulemusele. Mis tähendab seda, et oluline on ka mõista, et kuhu see raha on paigutatud, mitte ainult silmad kinni öelda, et teises pensionisambas ja nüüd on kõik hästi. Ei, mina vaatan peeglisse ja küsin, et Kristjan, kas sa oled läinud sinna teemasse rohkem sisse ja teinud ka parima valiku nendest olemasolevatest võimalustest. Kuidas ma seda analüüsin? Väga lihtsustatud, kiiresti. Minul on pensionini jäänud rohkem kui 30 aastat, ehk siis minu investeerimishorisont on suhteliselt pikk. Ma olen nõus aksepteerima kõrgemat riski, et saada kõrgemat tootlust. Ehk siis ma vaatan rohkem fondide poole, mis on investeeritud suuremas osas aktsiaturgudele. Suurem risk peaks andma ka suurema tootluse. Ja seetõttu siis mulle võib-olla sobivad rohkem need nii-öelda agressiivsemad pensionifondid, mis on rohkem investeeritud aktsiatesse. Oluline komponent on ka siis tasud, sest investeerimis kehtib lihtne põhimõte. Tootlus võib olla, aga kulud on kindlasti. Mis tähendab seda, et pikas perspektiivis on ka väga oluline see kulude komponent. Ja nüüd ma näitan teile joonist, mida teile pensioni müüjad kaubanduskeskustes ei näita. Sest sellega pensionit teile müüa, pensionisammast müüa on väga keeruline. Siin joonisel, mis siin on välja toodud, ongi siis välja toodud viimase 5 aasta keskmine tootlus. Miks ainult 5 aastat, mitte pikem periood? Põhjus on väga lihtne. 10-aastase perioodi sisse või tagusesse aega kahjuks indeksfondid ei jää, mis on minu hinnangul mängu muutev mänganud teises pensionisambas ja kogu kolmandas. Ja all on toodud välja tasud. Seal paremal all on siis legend, kus on näha, et need rohelised mummukesed, need on siis fondid, mis investeerivad enamjaolt võlakirjadesse, ehk siis on madala riskiga. Kollased investeerivad aktsiatesse ja võlakirjadesse enam-vähem pooleks ja punased mummukesed on siis kõrgema riskiga, ehk siis aktsiatesse investeerivad pensionifondid. Need ümmargused ringid on aktiivselt juhitud pensionifondid. Ehk siis need on need pensionifondid, kus Tallinna linna kesklinnas kõrgetes hoonetes istuvad noormehed ja neiud, kes igapäevaselt siis valivad teile pensionisambasse erinevaid investeeringuid, pakkudes või lootes pakkuda teile elamisväärset pensionit. Kolmnurgad on passiivsed indeksfondid, mis on arvutite poolt juhitud, inimtööjõu komponent väiksem ja seetõttu ka tasud kohati lausa 5 korda madalamad. Nüüd minu mõttekäik, see on siis natuke akadeemilisest taustast tulenevat, on see, et erinevad empiirilised uuringud ja teadustööd on näidanud ja kinnitanud nii Ameerikas, Euroopas kui Aasias, et pikaajaliselt ei suuda aktiivselt juhitud varahaldurid ületada laiapõhjaliste indeksfondide tootlust, tulenevad just nimelt nende kõrgete tasude tõttu ja muidugi ka inimpsühholoogia aspektid juures seal. Minu hüpotees on, et see sama loogika kehtib ka Eestis. Ehk siis nii väga, kui ma ei tahaks ka loota, et Eestis on olemas oma legendaarne pensionifondi haldur Paul Buffett, kes investeerib minu vara nii palju, et minul on väga lihtne ja ilus pensionipõlv ja tema ainuke eesmärk on minule see jõukus koju tuua, siis reaalsus, see pilt on midagi muud. Üllatav on see, et juba 5 aastaga need dünaamikad ja trendid hakkavad välja joonistama nii, nagu see esialgselt seatud hüpotees oli. Ja selle pildi peal ma siis teen siis lihtsa palgatöölise kontekstis selle mõttekäigu läbi. Meil on aktiivselt juhitud pensionifondid, mis on need ümmargused mummukesed. Siin sees on ka siis 2
suurt finantsturgude langust, nii koroonapandeemia kui aasta 2022 langus, ehk siis meil ei ole ainult tõusutsükkel, vaid ka langustsükkel on sees. Nende keskmine tootlus on seal umbes 4% olnud. Ja meil on siis indeksfondid, mille keskmine tootlus, tänasel hetkel natuke ka kõrgem, on seal umbes 8-9-10% kandis. Ja lihtsa palgatöölise kontekstis. Meil on Kati ja meil on Mati. Kati on indeksfond, kes teenib sulle 2 korda kõrgemat tootlust kui Mati. Ja ta küsib selle eest 5 korda vähem tasu. Siis kelle sina endale palgatööliseks võtaksid? Nii. Kui sul see vastus on olemas, siis minu küsimus on, et kuhu on investeeritud sinu teise pensionisamba rahad? Kas Kati kätte või Mati kätte? Lihtsalt mõtteainekas. Sellest samast asjast ajendatult ei ole just väga üllatav, et minu teise pensionisamba varad on investeeritud laiapõhjalisse indeksfondi, mis on madalate haldustasudega ja mille osas mina usun, et see hüpotees mängib veel tugevamalt välja, mida pikemaks läheb ajaperiood. Ja, nii palju siis sellest teisest pensionisambast, nüüd on vaatamises, jõuame nüüd nii-öelda siis numbriteni ka, et okei, et kui ma seda mõttekäiku nüüd edasi teen, et kuhu ma siis jõuan. Nüüd integreerides selle esimesele pensionisambale juurde ka siis teise pensionisamba, siis minu pensionisumma tänane nüüdisväärtus, selle makse nüüdisväärtus on küll 1400 €, mis on juba oluliselt parem kui 900. Aga ütlen ausalt, et minu soovitud elukvaliteeti see kahjuks ei taga. See on ka siis alla 30% minu bruto töötasust, ehk siis selgelt see elukvaliteet sellisel kujul langeb. Ja küsimus jääb, mida siis teha? Vaatame siia juurde, et äkki kolmas pensionisammas on see võluvits, mis tagab ilusa, kauni elamisväärse pensioni. Vaatame korra sinna sisse. Taustaks siis lihtsalt ka natukene informatsiooni, mida ma usun, et on ka jagatud või jagatakse ka hiljem, aga idee on siis see, et kui sul on võimalik siis maksusoodustust ära kasutades paigutada iga aastal siis kuni 15% oma brutotöötasust, kuni 6000 € maksusoodustusega. Alati on võimalik ka rohkem sinna panna, aga lihtsalt see maksusoodustuse komponent siis on, siis kahjuks seda ei rakendu. Mis tähendab seda, et mina üritan ära kasutada ka seda maksuoptimaalset lähenemist kolmandas pensionisambas, kogudes siis kolmandasse pensionisambasse täiendavalt raha juurde. Miks see on kasulik mulle võrreldes sellega, et ma saaksin seda raha ju ka iseseisvalt investeerida? Põhjus on väga lihtne, et kuna kolmandas pensionisambas on võimalik samamoodi kasutada need laiapõhjalisi indeksfonde, mis on pikaajaliselt mõistlik lähenemine rahanduslikust vaatenurgast, millele ma saan lisaks selle tootlusena juurde ka selle maksusoodustuse, siis ma ütlen ausalt, et ise turgudel pikaajaliselt sellist tootlust, sellise riskiga saada, on väga keeruline, kui mitte võimatu. Seega ma kasutan ära riigi poolt antud võimalusi ja naljaga pooleks võiks öelda, et mida kõrgem on tulumaksumäär, seda efektiivsem mul on seda maksusoodustust ära kasutada. Ehk siis ma saan osa sellest maksutasakastusest ja seeläbi ka siis saan enda jaoks seda maksuoptimaalsemat lahendust üles ehitada. Nii, integreerime kolmanda pensionisambaga juurde, pilt hakkab muutuma palju ilusamaks, 900 eurost on saanud 2300 eurot, mis on kõrgem kui tänase hetke keskmine töötasu keskmisel eestlasel ja ütlen ausalt, 2300 eurose palgaga pensioniga tänasel hetkel annab juba midagi teha. Kas see on elamisväärne kõigile? Sõltub teie soovidest, vajadustest ja elustandardist, aga ma ütlen ausalt, et minu jaoks hakkab see juba looma. Ja vahe on kolossaalne, 900 eurot versus 2300 eurot. Nüüd, mul üks hea sõber, kes ütleb alati, et Kristjan, see kõik on tore jutt ja see on ilus jutt, aga show me the money. Ehk siis jutuks, aga näita, mis on siiani saanud, mis päriselt toimub ja kuhu suunas me liigume. Ehk siis lõpetuseks ma hea meelega näitaksin, et kuidas siis praegu on läinud. Sellepärast, et tegelikult täna juba 15 aastat hiljem mingid vahekokkuvõtteid saab teha. Kuidas need hüpoteesid ja mõtted, mis on mul olnud, on välja mänginud või tulevikus hakkavad välja mängima.
ja tänase hetke seis on siis selline, et minu teise ja kolmanda pensionisamba suurus on sihuke suurusjärgus 92 000 eurot. Kas seda on vähe või palju? Igaüks annab hinnangu ise. Mina ütlen, et kuna ma olen alles tee peal, siis ma veel hinnanguid on veel vara anda. Küll aga, mida ma saan öelda seda, et tegelikult see indeksfondide strateegia iseenesest on läinud enam-vähem nii, nagu hüpotees oli. Ehk selle üle mul on hea meel. Nüüd, kuidas edasi? Siin tuleks appi võtta seesama Ilona kalkulaator liitintressi näol. Ma neid põhimõtteid läbi käima uuesti ei hakka, aga idee on täpselt sama, et tänasest hetkest alates, kui ma jätkan seda sama viisi, nagu ma teen, ehk siis kombineerin esimese, teise ja kolmanda samba võimalused ära maksuoptimaalselt, nii nagu ma olen siiani teinud, siis mis toob mulle tulevik? Ja siin on see liitintressi kalkulaatorist kenasti läbi lastud ja mina peaksin siis pensionile jäädes, see summa suurusjärk võiks olla 2,5 miljonit. Number selge see, et 2,5 miljonit eurot täna on midagi muud kui 30 aasta pärast, aga see on hoopis teine mäng, hoopis teine number kui see, et ma seda ei teeks. Ehk siis selles mõttes minu sõnum on väga lihtne. Tänased otsused määravad ära selle, milline saab olema teie pension 10, 20, 30, 40 aasta pärast. Ja karm tõde on see, et mitte keegi ei hooli sellest teie pensionist ja rahast rohkem kui teie ise. Minu soovitus on see, et selle asemel, et pensionil olles frustreerunud Delfi kommentaariumisse kirjutada, et süüdi on Kaja Kallas, valitsus või keegi teine või naabrimees, siis pigem tasub peeglisse vaadata ja küsida, mida tegin mina täna selleks, et mul oleks ilus pension. Mina oma mõttekäigu pensionikogujana olen teile jaganud, ma hea meelega annan nüüd võimaluse küsida siis ka küsimusi ja anda tagasisidet. Nii et aitäh teile! Jaa, suur aitäh! Ma ei tea, see tagasiside osa, selle teeme hiljem, seda vaatame hiljem. Ja üks kiire küsimus on kohe siin Paulalt, kas 50-aastasel on veel mõte kolmas sammas avada ja kogumisega alustada? Ma saan aru, tahetakse kiireid lühikesi vastuseid, siis mina arvan, et koguda, säästa ja kasutada ära selleks ka kolmanda pensionisamba võimalusi on alati mõistlik. Selleks, et nüüd anda täpne individuaalne soovitus, selleks tuleks ikkagi vaadata sisse siis inimese tuludele, kuludele ja tema taustale, riskitaluvusele, kõigele muule. Aga mina arvan, et isiklikult on mõistlik seda teha ja ka minu perekonnas olen seda soovitust jaganud oma emale, kes siiani on selle soovitusega olnud rahul. Käid kontrollid aeg-ajalt, et kas ta ikka täidab su soovitust? Ma Ütleb, et kasvab, Kristjan, et jäta nüüd, et ära küsi siin rohkem. Ma usaldan. Ta usaldab mind, ma usaldan teda. Kuule, nüüd läheb ikka hästi isiklikuks, ma ei tea. Aga Marii küsib nii, et kas oled mõelnud LHV indeksist tulevasse kolida? Lihtne vastus on, et olen mõelnud küll. Igasugused mõtteid mõtleme, eks ju? Mõtlen väga palju. Muuhulgas ka seda. Põhjus, ma saan aru, millest see küsimus on ajendatud. Need olid natuke erinevates kohtades. On erinevates kohtades ja see läheb nüüd detaili ja ma ütlen ausalt, et kui ma teeks otsuse südamega, siis kindlasti tuleva. Miks olen ma teinud LHV kasuks, on puhas mõttekäik, mis on seotud rahanduslikust vaatenurgast. Ja põhjus on väga lihtne. LHV-s see alusvara, kuhu LHV investeerib, just nimelt see indeksfond on rohkem hajutatud geograafiliselt ja tal on ka Aasia osakaal suurem. Minu hüpotees lihtsalt on, et 20 aasta pärast Hiina, India ja Aasial on suurem mõjuvõim osakaal kogu maailma majanduses kui näiteks Euroopal või Ameerikal. Panid väga huvitavalt siia juurde selle India teema, millest me Eestis peaaegu üldse ei räägi. Ja ma olen ikkagi aeg-ajalt testinud seda, et mis on maailma kõige suurem riik rahvaarvult. Hiina ütlevad ikkagi inimesed hooga ja tegelikult on juba tõsi see, et 1,5 aastat on ammu India möödas ja see kasvunumber on ka ikkagi hoopis India kasuks ja kõik see, mis seal selles riigis toimub, tulevikku määrab kindlasti tunduvalt enam, kui me seda hetkel tajume. Nii, lubasin, käed, palun, kohe saab küsida siin saalis ka, nii et ole hea.
anna käega märku, kui sa tahad siit küsida. Ja siin kohe üks küsimus on olemas. Ole hea, nii kaua, kuni see mikrofon tuleb siia, siis kohe, Kristjan, tuld. Tere. Minu küsimus on seotud liitintressiga. Ma sooviksin enda jaoks aru saada või selgitada, et kui me räägime, et vaata 3. samba pensioni ja seda liitintressi rakenda seda valemit, et kui me räägime fondidest, fondi tootlus on vist ei ole päris see, mis on liitintressi tootlus. Näiteks, kuidas ma saan aru sellest asjast, et kui mina vaatan oma 3. samba investeeringuid, see muutub kogu aeg, et fondide tootlus muutub. Ja kui ma vaatan liitintressi valemit, see minu 3. sammas peab pidevalt kasvama. Tegelikult ei ole nii. Et sellest ma teen... Aga kui sa näed, et ei kasva, mis sa siis teed? Haarad südamest? Edasi. Okei, väga hea. No nii, paari sõnaga. Jaa, selles mõttes hea küsimus, isegi ma saan aru, et osaliselt suunatud Ilonale, aga see mõttekäik seal taga on see, et sa ei näe füüsiliselt, et see intress laekub sulle pangakontole ja sa seda uuesti ei reinvesteeri, ei tähenda, et see liitintress ei toimiks. Lihtsalt see mehhanism toimubki seal fondi sees, ehk ka fondis, ma ei tea, mis seal täpselt su fond on, ka seal toimuvad ju võlakirjadelt intressimaksed, need lihtsalt reinvesteeritakse kohe seal, ilma et nad käiks läbi sinu konto ja seeläbi selle osaku väärtus ka kasvab. Samamoodi toimub nii-öelda aktsiatega läbi dividendide ja tegelikult ka kapitali kasvu komponent on see liitintressi üks osa. Lihtsalt, mis ajab segadusse, ongi see, et intress ja kapitali kasv tunduvad nagu eraldi seisvad asjad, sellepärast mina selles liitintressi valemis kasutangi pigem sõna mitte intress, vaid tootlus, mis sisaldab nii intressi, dividende, üüritulu kui ka tegelikult kapitali kasvu. Ja seal toimub samamoodi see eksponentsiaalne kasv, mitte lineaarne. Ehk siis tegelikult lühike vastus on, et sul on liitintress ka olemas. Seal tegelikult see töötab seal vaikselt, et sa ise ei märkagi seda, et see on nagu tolmu tulemine, et ise ei saa aru, kust tuleb, aga kohal on järsku, liitintressiga sama. Väga hea täpsustus, aitäh. Kristjan, suur aitäh sulle, väga rõõm oli jälle näha. Teie ees oli Kristjan Liivamägi. Aitäh. Jõudu tööle.